Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Met, Met. Lu kagak datang ke Lebaran Betawi, Met. Males gua, Bluk. Banyak bener tukang jajan. Lagi kagak ada duit juga gua. Kesana yuk, Met. Kayaknya seru dah. Rame. Kita cari tebengan aja, Met. Tebengan apaan sih? Ntar ujung-ujungnya kayak Mpok Siti. Nebeng angkot ditaruh di atas. Yang ada nanti nyampe sono gua masuk angin lagi, Bluk. Ayo jadi keingetan Lebaran Betawi tahun lalu. Bang Imron ame Empo Leha maksain ke Monas naik angkot. Pas nyampe sono malah dia pada moncar-moncar tuh. Ampe dibopong-bopong terus terkentut-kentut lagi. Agak bisa aja misaran ah. Sorry ya bang, sorry. Si abang sama Ayu berak-berak. Wah, iya juga ya, Met ya. Yang ada nanti kita kerikan ganti-gantian. Tapi bagaimana kalau kita naik kereta aja? Pan kereta kagak bayar. Ada tuh lagunya. Bolehlah naik dengan percuma. Ya elah, Pluk, Pluk. Naik kereta mah murah, Pluk. Tapi ayo ngeri ah. Lah dulu Bang Jupri inget kagak dia pulang malam-malam naik kereta terakhir. Kagak taunya kereta yang ditaikin apa? Kereta setan, Pluk. Hah, akhirnya dapet juga kereta yang kosong. Maghrib baru dapet nih yang kosong kayak begini nih. Aduh, nah kalau begini pan enak ya. Ayo bisa duduk di mari, duduk di sono, selonjoran di mari nih. Wah, bebas dah, enak, enak bener. Malah AC-nya dingin banget lagi ya. Aduh, seger dah. Ayo bisa tidur dah di mari. Hehehe. Aduh, capek bener ayo habis jalan-jalan. Duh. Tapi kok rada aneh banget ini ya kereta. Lah kok kagak ada penumpangnya satu pun, cuma ini doang di mari. Tuh. Ah, bodo amat dah ah. Tapi iya ya. Kok ada yang aneh nih. Masa ayah pulang kok pemandangan sawah-sawah begini, apa gimana urusannya? Lah, kan ayah di Jakarta. Apa gimana ada sawah-sawah di mana ya? Nih, ayah naik kereta apa sih? Salah apa bener sih ya? Duh. Kok ayah jadi curiga ini sama nih kereta? Nah, lah, lah, lah kan. Nah, ini malah lampunya ngapa nih? Loh, belum bayar listrik apa ya ini ya? Waduh, apa gimana sih ini kereta belum bayar listrik lagi? Nah, bagus AC-nya kagak mati ya. Loh, nah loh, nah loh. Oh, ini AC makin dingin banget ya. Ngapa sih ini ya? Rusak apa keretanya ya? Duh, kagak ada orang lagi. Ayo mau nanya ke siapa nih, ini kereta ngapa sih? Ya ampun. Nah loh, mati lampu. Waduh, bagaimana ini? Nah, duh, bagaimana ini? Malah ini sendirian lagi nih di kereta nih. Duh, serem bener kok ya, jadi takut ya. Bagaimana ini? Duh, nyala ngapa? Nyala. Aduh, ayo jadi takut nggak? Aduh, gimana nih? Aduh, alhamdulillah nyala. Lah, lah, lah. Ah, setan, setan. Gimana, Pluk? Masih pengen kagak ke sono? Wah, iya ya, ngeri juga ya. Kagak jadi dah kalau begitu mah, ngeri. Lagian gawat juga kalau sampai terjadi sesuatu sama gue. Nanti mami gue nyariin lagi, khawatir. Gaya bener mami, mami. Nya. Nih, dari tadi ngomong mulu gak lapar apa lu? Ih, tumben amat lu baik sama gua, Met. Waduh, sering-sering kayak gini dah. Emang sahabat sejati gue lu. Nih kalau mau dua lagi. Waduh, hebat bener dah emang sahabat sejatiku. Masih kurang. Nih, semuanya ambil dah. Buat lu, apa sih yang kagak, gua mau baik jadi temen. Widih, emang keren banget dah teman gue yang satu ini nih. Waduh, mantep dah. Tapi harus dihabisin loh. Kagak boleh disisa-sisain. Gua udah kasih juga. Iya, tenang-tenang aja dah. Tapi ngomong-ngomong lu ngapa nih tumben-tumbenan kagak mau lu kagak doyan ini sempolnya? Kagak, udah gua. Ya cuma disesep-sesepin doang. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Di video kali ini, Aye ketemu sama Nyak Nori si juragan angkot teman-teman. Tapi Nora bener dah si Nyak, masa naik angkot aja sampai muntah, padahal dia juragan angkot. Bagaimana dah tuh ceritanya teman-teman? Nih tonton aja nih teman-teman. Teman-teman, Aye barusan denger suara ondel-ondel nih teman-teman. Di mana ye? Nah, ono bukan ye? Oh iya, ono ondel-ondel no. Ih, siapa ye? Kayaknya roman-romannya Aye kenal nih. Siapa ye? Kita tunggu di mari aja teman-teman. Nanti Aye suruh joget dah. Loh, nama si Nyak Nori, Nyak Nori. Mari, woi, woi, ya, kebiasaan dah kalau dipanggil melengos aja. Nyak, tong, panggilin Nyak tong. Nyak, iye, si Nyak panggilin. Iye, sini Nyak, Nyak. Siapa? Manggil-manggil aye. Oh iya Nyak, masih lupa. Baron. Oh Baron, iya. Kenapa manggil aye? Ih, sini dulu ngapain mak? Ya ampun kalau ngomong ya teriak-teriak baik. Ada apa emang sih? Ya ampun, aye lagi sibuk ini. Joget bentaran ya, ayo rekam ye. Ye, kagak lah, aye malu ah. Buat apaan emang direkam-rekam? Buat temen-temen YouTube aye nya. Gimana sih? Oh, YouTube. Ya boleh-boleh dah. Biar teman-teman arisan Nya pada nontonin ya. Iya, ntar kasih tahu aja nya sama temen-temen arisan Nya. Lah ngomong-ngomong Nya habis dari mana tadi? Nya habis dari pasar, Tang. Lah, dari pasar jalan kaki Nya. Iya. Emang mau gimana lagi? Kagak naik ojek apa? Apa naik angkot? Kan Nya bandar angkot, juragan angkot. Nya tuh kalau naik angkot nih kayak muter-muter begini nih, palanya puyeng banget ah. Iya. Lagian, aduh, Nya nih ya udah kapok naik angkot nah. Aduh, kalau naik angkot nih Nya bawaannya muntah mulu, muntah. Aduh. Lah ini juragan angkot ngapa jadi Nora bener sih Nya? Ya ampun. Ya udah Nya mau salam-salam kagak nih? Ya udah, Nya mau salam-salam dah. Salam-salam buat Engkong Rohim, Bang Rojali, sama siapa lagi ya? Ayo pikir-pikir dulu. Ayo lupa siapa lagi ya? Ah lupa ah. Ya udah, jadi salam-salam buat semuanya, pencelam ondel. Dadah, Nya balik dulu. Lupa jemurannya belum diangkatin tuh udah seminggu. Baron. Bujuk buset, itu jemur baju apa jemur kerupuk? Udah seminggu baru diangkat. Pantesan bajunya lempeng-lempeng bener, udah kayak jalan tol. Hahaha.